Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Alhamdulillah, dapat lagi kita berjumpa pada hari ini meneruskan lagi tafsir Jalalain surah Al-Baqarah ayat 234. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف Wallahu bima ta'maluna khabir. Walladzina yutawaffawun, orang-orang yang wafat atau meninggal dunia, minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasn, di antara kamu dengan meninggalkan istri-istri, maka mereka menangguhkannya, artinya hendaklah para istri itu menahan bi'anfusihin, diri mereka untuk kahwin setelah suami mereka meninggal itu 4 ashhurin wa ashra, selama 4 bulan dan 10 hari. Ini adalah mengenai wanita-wanita yang tidak hamil. Mengenai yang hamil, maka iddah mereka ialah sampai melahirkan kandungannya. Faiza balagna ajalahun, apabila waktu mereka telah sampai, artinya habis masa iddah mereka, fala junaha alaikum, mereka tiada dosa bagi kamu wahai para wali, fima fa'alna fi anfusihin, membiarkan mereka berbuat pada diri mereka, misalnya bersolek dan menyiapkan diri untuk menerima pinangan bil ma'ruf, secara baik-baik, yakni menurut agama. Wallahu bima ta'maluna khabir, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu lakukan, baik yang lahir maupun yang batin. Ayat 235. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء, dan tidak ada dosa bagimu meminang wanita-wanita itu secara sindiran, yakni wanita yang kematian suami dan masih berada dalam iddah mereka. Misalnya kata setengah orang, engkau cantik, atau siapa yang melihatmu pasti jatuh cinta, atau tiada wanita secantik engkau, secara sindiran. Au aknantum, atau kamu sembunyikan, yakni kamu rahsiakan, fi anfusikum, dalam hatimu rencana untuk mengawini mereka. Alimallahu annakum satazkurunahun, Allah mengetahui bahawa kamu akan menyebut mereka dan tidak sabar untuk meminang, maka diperbolehkannya secara sindiran. Walakin la tuwa'iduhunna sirra, tetapi janganlah kamu mengadakan perjanjian dengan mereka secara rahsia, maksudnya perjanjian kahwin, illa, melainkan diperbolehkan, antaqulu qawlan ma'rufa, sekadar mengucapkan kata-kata yang baik, yang menurut syarak dianggap sebagai sindiran pinangan.
Wala ta'zimu uqdatan nikah, dan janganlah kamu pastikan akan mengakadkan nikah, artinya melangsungkannya, hatta yablughal kitab, sebelum yang tertulis dari iddah itu ajalah, habis waktunya, yakni tegasnya sebelum iddahnya habis. Wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum. Dan ketahuilah bahawa Allah mengetahui apa yang ada di dalam hatimu, apakah rencana pasti atau lainnya. Fahzaruh, maka takutlah kepadanya, dan janganlah sampai menerima hukumannya disebabkan rencana pastimu itu. Wa'lamu annallaha ghafurun halim. Dan ketahuilah bahawa Allah Maha Pengampun terhadap orang-orang yang takut kepadanya, Halim, lagi Maha Penyantun, hingga menangguhkan hukumannya terhadap orang-orang yang berhak menerimanya. Ayat 236. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن. Tidak ada dosa bagi kamu jika kamu menceraikan istri-istrimu sebelum kamu menyentuh mereka. Au tafridu lahunna faridah, atau kamu menentukan maharnya, maksudnya mas kawinnya. Wa matti'uhun, dan hendaklah kamu beri mereka itu mut'ah, yakni pemberian yang akan menyenangkan hati, alal musi', bagi yang mampu, maksudnya yang kaya di antaramu, qadaruhu alal muqtiri qadaruh, sesuai dengan kemampuannya, sedangkan bagi yang melarat atau miskin, qadaruhu, sesuai dengan kemampuannya pula. Ini menunjukkan bahawa tidak ada perbezaan tentang darajat atau kedudukan isteri. Mata'an bil ma'ruf, atau pemberian atau hiburan bil ma'ruf, menurut yang patut, menurut syarak, dan menjadi sifat bagi mat'an itu, mut'ah itu. Haqqan, merupakan kewajipan, menjadi sifat yang kedua. Alal muhsinin, bagi orang-orang yang berbuat kebaikan, iaitu orang yang taat. Ayat 237. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidah fa nisfu ma faradtum illa an يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً. Dan jika kamu menceraikan istri-istrimu sebelum kamu mencampuri mereka, padahal kamu sudah menetapkan mahar mereka, فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ, maka bayarlah separuh dari yang telah kamu tetapkan itu. Yakni menjadi hak mereka, sedangkan yang separuhnya lagi kembali kepadamu. Illa, kecuali ayya'fun, jika mereka itu memaafkan, yakni para isteri itu memaafkan mereka hingga mereka tidak mengambilnya. Au ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah, atau dimaafkan oleh orang yang pada tangannya tergenggam akad nikah, iaitu suami.
maka mahar diserahkan kepada para isteri itu semuanya. Wa an ta'fu, dan bahawa kamu memaafkan itu dengan aqrabul taqwa, lebih baik kepada ketakwaan. Memaafkan lebih baik. Wala tansawul fadla bainakum, dan janganlah kamu lupakan keutamaan di antara kamu, yakni saling menunjukkan kemurahan hati. Innallaha bima ta'maluna basir. Sesungguhnya Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan dan akan membalasmu sebaik-baiknya. Ayat 238. Hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu 'alas salawat, peliharalah semua solatmu, yakni yang 5 waktu, dengan mengerjakan pada waktunya. Was-salatil wusta, dan solat wusta atau pertengahan. Ada yang mengatakan solat itu solat asar, subuh, zuhur atau selainnya, dan disebutkan secara khusus kerana keistimewaannya. Wa qumu lillah, berdirilah untuk Allah dalam solatmu itu, qanitin, dalam keadaan taat atau patuh. Ayat 239. Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Fa in khiftum, jika kamu dalam keadaan takut, baik terhadap musuh maupun banjir atau binatang buas, farijalan, maka sambil berjalan kaki, aw rukbana, atau berkenderaan. Fa iza amintum, yakni menghadap kiblat atau tidak dan memberi isyarat sewaktu rukuk dan sujud. Fa iza amintum, kemudian apabila kamu telah aman, yakni dari ketakutan, fazkurullah, maka sebutlah Allah, artinya solatnya itu, kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun, sebagaimana ia telah mengajarkan kepadamu apa-apa yang tidak kamu ketahui. Yakni sebelum diajarkannya itu berupa fardu dan syarat-syaratnya. Ayat 240. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hawli ghayra ikhraj. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا, dan orang-orang yang akan meninggal dunia di antara kamu dan meninggalkan istri, hendaklah wasiyatan, berwasiat, li azwajihim, untuk istri-istri mereka, agar mereka diberi mata'an, nafkah yang dapat mereka nikmati, ila, sehingga al-hawli ghayra ikhraj, 1 tahun lamanya menunggu bagi istri-istri yang ditinggal mati suami. Ghayra ikhraj, tanpa mengeluarkan mereka, yakni tanpa menyuruh mereka pindah dari rumah yang mereka diami selagi suami mereka masih hidup, semasa hidup dulu. Fa in kharaj, tetapi jika mereka pindah atas kemauan sendiri, fala junaha alaikum, tidak ada dosa bagimu, wahai wali-wali orang yang mati, fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, mengenai apa yang mereka perbuat terhadap diri mereka secara patut, yakni menurut syarak, misalnya bersolat, menghentikan hak berkabung, menghentikan masa berkabung, dan tidak hendak menerima nafkah lagi. Wallahu azizun hakim, dan Allah maha tangguh dalam kerajaannya, hakim lagi maha bijaksana dalam perbuatannya.
Ayat 241. وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ. وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ. Wanita-wanita yang diceraikan hendaklah mendapat mut'ah, maksudnya diberi mut'ah, bil ma'ruf, secara patut, artinya menurut kemampuan suami. Haqqan, sebagai suatu kewajipan, alal muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Hal ini diulangi kembali oleh Allah Ta'ala agar mencapai pula wanita-wanita yang telah dicampuri kerana ayat yang lalu itu yang belum dicampuri. Kalau bercerai, hendaklah membayar mut'ah. Ini pembayaran sagu hati secara yang termampu oleh suami. Ayat 242. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Kadzalik, demikianlah artinya seperti yang telah disebutkan di atas. Yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Allah menjelaskan kepadamu ayat-ayat agar kamu mengerti atau memahaminya. Ayat 243. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum innallaha ladzu fadlin 'alan nas walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Alam tara, tidakkah kamu perhatikan ilal ladzina kharaju, orang-orang yang keluar dari kampung halaman, min diyarihim, dari halaman mereka, wahum ulufun hadaral maut, jumlah mereka beribu-ribu disebabkan takut mati. Ada yang mengatakan 4, 8, 10 ribu, dan ada pula 30 ribu, 40 ribu, dan 70 ribu. Disebabkan takut mati. Mereka ini ialah segolongan Bani Israel yang ditimpa oleh wabak sampar hingga lari meninggalkan negeri mereka. Faqala lahumullahu mutu. Maka firman Allah kepada mereka, matilah kamu, hingga mereka pun mati. Summa ahyahum, kemudian mereka dihidupkannya kembali. Yakni setelah 8 hari atau lebih, atas doa Nabi mereka yang bernama Hizkil. Ada beberapa lamanya mereka hidup, tetapi bekas kematian tanda-tandanya terdapat pada diri mereka, tidak memakai pakaian kecuali nanti berbalik menjadi kain kafan. Dan peristiwa ini menjadi buah tutur sampai kepada anak cucu mereka. Innallaha ladzu fadlin 'alan nas. Sesungguhnya Allah mempunyai karunia terhadap manusia. Di antaranya menghidupkan mereka kembali, walakin aktsaran nas, tetapi kebanyakan manusia, yakni orang kafir, la yashkurun, tidak bersyukur. Ayat 244. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, dan berperanglah kamu di jalan Allah, maksudnya untuk meninggikan agamanya. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, dan ketahuilah bahawa sesungguhnya Allah Maha mendengar akan ucapanmu, yakni alim, lagi Maha mengetahui akan keadaanmu hingga memberi balasan kepadamu. Ayat 245. Man dzalladzi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Man dzalladzi yuqridu Allah, siapakah yang bersedia memberi pinjaman kepada Allah, iaitu dengan menafkahkan hartanya di jalan Allah, qardan hasana, yakni pinjaman yang baik dengan ikhlas kepadanya semata-mata.
wa yudha'ifahu, maka Allah akan menggandakan pembayarannya. Lahu ad'afan katsirah, hingga berlipat-lipat ganda. Wallahu yaqbid, dan Allah menyempitkan atau menahan rezeki orang yang dikehendakinya sebagai ujian, wa yabsut, dan melapangkannya terhadap orang yang dikehendakinya juga sebagai cobaan. Wa ilaihi turja'un, dan kepadanya kamu dikembalikan di akhirat nanti. Ayat 246. Alam tara ilal mala'i min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Alam tara ilal mala'i min bani Israil, tidakkah kamu perhatikan segolongan Bani Israel min ba'di Musa, yakni maksudnya kisah dan berita mereka setelah wafatnya Nabi Musa. إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله, iaitu ketika mereka berkata kepada seorang nabi mereka, namanya Nabi Samuel, angkatlah untuk kami seorang raja supaya kami berperang dengannya fi sabilillah, di jalan Allah, hingga ia mendapat memimpin dan menyusun barisan kami. Qala hal asaitum, jawab nabi mereka, tidak mungkinkah in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, jika kamu diwajibkan berperang, kamu tidak mau berperang. Qalu, mereka jawab, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Mereka menjawab, mengapakah kami tidak mau berperang di jalan Allah padahal kami sudah diusir dari kampung halaman kami dan dari anak-anak kami. Artinya, sebahagian dari mereka ada yang ditawan dan sebahagian lain ada yang dibunuh. Hal ini telah dilakukan terhadap mereka oleh kaum Jalut. Jadi maksudnya tidak ada halangan bagi kami untuk berperang, yakni selama alasannya masih ada. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallau, maka tak kala berperang itu diwajibkan atas mereka, mereka pun berpaling. Jadi minta sangat nak berperang, tapi bila diwajibkan perang, berpaling pula daripadanya dan merasa kecut. Illa qalilan minhum, kecuali sebahagian kecil dari mereka, yakni yang menyeberangi sungai bersama Talut, sebagai yang akan diterangkan nanti. Wallahu alimun bizzalimin, dan Allah Maha mengetahui akan orang-orang yang aniaya, maksudnya akan membalas segala yang diperbuat oleh mereka, dan Nabi mereka pun memohon kepada Tuhannya agar mengirimkan seorang raja, tetapi yang dikabulkannya ialah Talut. Talut dilantik sebagai raja kepada mereka untuk berperang melawan Jalut. Ayat 247. Wa qala lahum nabiyyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyyuhum innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Kata Nabi mereka kepada mereka, sesungguhnya Allah telah mengangkat Talut bagi kamu sebagai raja. Jawab mereka, qalu anna yakunu lahul mulku alaina. Jawab mereka, bagaimana, artinya betapa ia menjadi raja kami padahal kami lebih berhak terhadap kerajaan ini daripadanya. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minh. Mereka jawab macam tu pula. Padahal kami lebih berhak terhadap kerajaan ini daripadanya. Walam yu'ta sa'atan minal mal. Sedangkan ia pun tidak diberi kekayaan yang mencukupi. Itu mereka kata kepada Talut. Yakni yang amat diperlukan untuk membina atau mendirikan sebuah kerajaan. Kata Nabi Samuel pun bagi tahu kepada mereka, Inna Allah astafahu alaikum mazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Sesungguhnya Allah telah memilihnya sebagai raja kamu dan menambahinya pula keluasan dan keperkasaan dalam ilmu dan tubuh. Memang ketika itu dialah orang Israel yang paling berilmu, paling gagah dan paling berakhlak. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Dan Allah memberikan kerajaannya kepada sesiapa yang dikehendaki, suatu pemberian yang tidak seorang pun mampu untuk menghalanginya. Wallahu wasi'un alim. Dan Allah mengetahui, lagi maha mengetahui dan maha halus karunia-Nya. Ayat 248. وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ إِنَّ آيَةَ مُلْكِهِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ التَّابُوتُ فِيهِ سَكِينَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَبَقِيَّةٌ مِّمَّا تَرَكَ آلُ مُوسَىٰ وَآلُ هَارُونَ تَحْمِلُهُ الْمَلَائِكَةُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ. Kata Nabi mereka pula kepada mereka, yakni tak kala mereka meminta kepadanya tanda pengangkatannya sebagai raja, Inna ayatu mulkihi an ya'tiyakumut tabut. Sesungguhnya tanda itu akan menjadi raja, sesungguhnya tanda ia akan menjadi raja, ialah datangnya tabut kepadanya, yakni sebuah peti tempat menyimpan serunai nabi-nabi yang diturunkan Allah kepada Nabi Adam dan terus menerus kepada mereka sampai mereka dikalahkan oleh orang Amalikah yang berhasil merebut serunai itu. Selama ini mereka ambil sebagai lambang kemenangan mereka terhadap musuh dan mereka tunjukkan Islam dalam peperangan serta mendapatkan ketenangan hati dengannya, sebagaimana firman Allah, fihi sakinah. Di dalamnya terdapat ketenangan, yakni ketenteraman bagi hatimu. Min rabbikum, dari Tuhanmu. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Dari Tuhanmu dan sisa-sisa peninggalan keluarga Musa dan keluarga Harun. Yakni yang ditinggalkan oleh kedua Nabi itu, yakni sepasang terompah Musa dan tongkatnya. Dan sorban Nabi Harun dan tulang-tulang burung manna yang pernah turun kepada mereka serta kepingan-kepingan lauh. Kepingan-kepingan Taurat itu. Tahmiluhul malaikah, dan dibawa oleh malaikat. Inna fi dzalika al-ayatan lakum. Sungguhnya peristiwa demikian itu menjadi tanda bagi kamu, in kuntum mu'minin, jika kamu betul-betul beriman. Tabut itu lalu dibawa oleh malaikat, terapung-apung di antara bumi dan langit, serta disaksikan oleh mereka, dan akhirnya ditaruh oleh malaikat dekat Talut. Mereka pun mengakuinya sebagai raja dan berlomba-lomba untuk berjihad di sampingnya. Maka dipilihnya 70,000 orang di antara pemuda-pemuda mereka. Ayat 249. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُم بِنَهَرٍ فَمَن شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَن لَّمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا
إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Falamma fasala, maka tak kala keluar artinya berangkat. Talut bijunud, Talut bersama tenteranya dari Baitul Maqdis. Sedangkan ketika itu hari amat panas sehingga mereka meminta kepadanya agar diberi air. Qala innallaha mubtalikum, maka jawabnya sehingga Allah akan mencoba kamu atau menguji kamu binahar dengan sebuah sungai yang terletak di antara Yordania dan Palestina, agar jelas siapa di antara kamu yang taat dan siapa pula yang durhaka. Faman syariba min, maka barang siapa di antara kamu yang meminum, maksudnya meminum airnya, falaisa minni, maka tidaklah ia dari golonganku, yakni bukan pengikutku. Faman lam yat'am, barang siapa yang tidak meminumnya, artinya tidak meminumnya, fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfah, kecuali orang yang hanya meneguk satu tegukan sahaja, maka ia adalah pengikutku. So, tentera Talut melalui satu sungai dan ujiannya ialah tak boleh minum kecuali seteguk sahaja. Mereka minum lebih itu dianggap bukan tentera Talut. Biadih, dengan tanganmu, yakni cukup dengan sebegitu dan tidak menambah lagi ketika ia termasuk golonganku. Fasyaribu min, maka mereka meminumnya banyak-banyak ketika bertemu dengan anak sungai itu, illa qalilan minhum, kecuali beberapa orang antara mereka. Selama tenteranya minum sebanyak-banyaknya. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ah, kala ia telah melewati anak sungai itu, yakni Talut dengan orang-orang yang beriman bersamanya, yakni mereka yang mencukupkan satu tegukan. Qalu, mereka pun berkata, maksudnya minum secara banyak tadi, la taqata lana al-yawma bijalut wa junudih, tidak ada kesanggupan atau daya dan kekuatan kami sekarang ini untuk menghadapi Jalut dan tenteranya. Jadi bila dah banyak minum, dah terlampau kenyang dan mereka dah tak larat dah nak mengikuti tentera Talut. Qala allazina yazunnun, berkatalah orang-orang yang menyangka, artinya meyakini, annahum mulaqullah, bahawa mereka akan menemui Allah, yakni di hari berbangkit. Mereka itulah yang berhasil menyeberangi sungai. Kan berapa banyaknya, artinya amat banyak terjadi. Min fi'atin, golongan yang sedikit. Qalilatin, min fi'atin qalilatin. Walabat fi'atan kasiratan, dapat mengalahkan golongan yang banyak. Biiznillah, dengan izin Allah serta kehendaknya. Wallahu ma'as sabirin, dan Allah beserta orang-orang yang sabar dengan bantuan dan pertolongannya. Ayat 250. Walamma barazu li Jalut wa junudih qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Walamma barazu li Jalut wa junudih, dan tak kala mereka tampil untuk memerangi Jalut beserta tenteranya, artinya telah berbaris dan siap sedia untuk bertempur. Qalu, mereka berdoa, Rabbana afrigh alaina sabra, ya Tuhan kami, tuangkanlah atau limpahkanlah kepada kami kesabaran. Wasabbit aqdamana, teguhkanlah pendirian kami dengan memperkokohkan hati kami untuk berjuang. Wansurna 'alal qaumil kafirin, dan menanglah kami terhadap orang-orang kafir. Ayat 251. Fahazamuhum biiznillah
وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Fahazamuhum, mereka berhasil mengalahkan tentera Jalut atau menghancurkan mereka biiznillah dengan izin Allah dan kehendaknya. Wa qatala Daud, dan Daud membunuh, Nabi Daud membunuh yang berada di pihak tentera Talut, yakni Jalut. Wa atahu Allahul mulk, yakni kemudian ia diberi, yakni Daud itu, oleh Allah kerajaan dalam lingkungan Bani Israel. Dalam peperangan itu Nabi Daud telah menyertai tentera Talut ini dan dia yang berjaya membunuh Jalut. Jadi bila melihat kehebatan dia, Allah SWT telah melantik dia menjadi Nabi, menjadi Rasul. Wal hikmah, dan hikmah yakni kenabian setelah kematian Samuel dan Talut. Setelah Nabi Samuel dan Raja Talut meninggal, Nabi Daud dilantik menjadi Raja dan Nabi, Raja dan Rasul. Kedua jabatan ini tidak pernah dirangkap oleh seseorang pun sebelumnya. Sebelum ini Rasul-Rasul cuma jadi Rasul, tak jadi Raja. Tapi Nabi Daud ni, dialah Rasul, dialah juga Raja. Wa'allamahu mimma yasha', serta diajarkannya kepadanya apa-apa yang dikehendaki oleh Allah SWT, misalnya membuat baju besi dan menguasai bahasa burung. Itu kelebihan Nabi Daud. Besi lembut pada dia dan dia faham bahasa binatang, bahasa burung. Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum, dan seandainya Allah tidak menolak kekejaman sebahagian manusia, biba'dil lafasadatil ard, dengan sebahagian yang lain, tentulah bumi ini akan rosak binasa. Yakni dengan kemenangan orang-orang musyrik, terbunuhnya kaum muslim dan dihancurkannya masjid-masjid. Walakinna Allah dzu fadlin 'alal 'alamin, tetapi Allah mempunyai karunia terhadap seluruh alam hingga Allah mengalahkan sebahagian dari mereka yang kaum musyrik itu melalui sebahagian yang lain, yakni kaum muslim. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq wa innaka laminal mursalin. Ayat 252. Tilka, itulah maksudnya ayat tadi, ayatullahi natluha, adalah ayat Allah yang kami bacakan atau ceritakan alaika, kepadamu, hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil haq, dengan benar, wa innaka laminal mursalin, dan sesungguhnya kamu adalah salah seorang daripada para rasul. Wallahu a'lam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.